Los lawm na, nej cov tos tos na, kuv yuav los qhia nej ua cov hmoov txua na, yuav tsis zoo kiag li hnab kuv muab tso ntawm no tab sis mas uas nws yuav yog hmoov txua na, lub npe yuav tsis yog ib yam rau qhov yus ua yus xwb ne yom. Ces kuv qhia los nej los ua ib co hmoov txua los yog tias ib co peeb txua na yom, rau qhov nim no muaj ib co viv ncaus nej pheej hais tias, es ua li ko twb sim hmoov peeb poob nyiaj lawm, ua li ko sim hmoov peeb poob nyiaj lawm, es lawv pheej hais li no na yom. Ok, kuv tias ua cov khaub noom tsis siv ua nyiaj hlo no ces lawv tias sim hmoov peeb twb poob nyiaj lawm ces peb los ua hmoov peeb na. Qhov thib ib, koj mus tsau txhuv na, no na, txhuv ces yus ua yus ces yus muab yus cov txhuv qab qab thiab cov txhuv zoo zoo, ua mov zoo zoo no coj los ua ces nws qab dua koj yuav na. Yog hais tias koj yuav xwb ces lawv muab cov niag mov tawv tawv los ua xwb ces nws tsis tshua qab, tab sis qhov peb yuav no ces nws yooj yim rau peb thiab yog peb tsis txawj ua xwb na yom. Ces kuv ua tsis xuas hnab looj tes na, kuv xuas tes li no xwb. Koj cov txhuv no coj mus zawv kiag ib yam li uas koj pheej ua mov noj tej no xwb na. Yus ua yus no qab dua yus yuav. Ces muab tsis kua pov tseg kiag li no xwb. Ces thib no ces koj muab tsau cia na, los tsau dej. Thib no kuv tso tus dej me me heev ces nws yuav ib nyuag qeeb zog no. Rau qhov pom tas kuv tso tus dej yaug zau tab sis tam sim no kuv tso tus dej haus yom. Rau qhov kuv tus kais dej no ces nws muaj ob tug ua ke na, ib tug yog ib tug dej haus ho ib tug dej yog ib tug dej nim no tsaug zaub na yom. Ces dej haus ces kuv tsis yuav na, rau qhov kuv yeej muaj ib lub cav ua dej haus rau hauv kuv lub tsev lawm. Ces kuv yeej siv cov dej haus no los ua zaub ua mov noj nkaus xwb. Ces koj muab tsau dej kom ib yam li yus tsau txhuv xwb, koj muab cov txhuv nws tsau li no cia na, ces ib me tsam li peb plaub xuab moos los yog ib hmos kaj ntug koj los saib cov txhuv nws zoo na, zoo cub na, tsis txhob muab cub tab sis yog tias thaum koj saib cov txhuv nws twb zoo cub lawm ces uas koj muab uas cov dej no na, koj muab cov dej no nim no tsis pov tseg ib lwm thiab. Koj muab tsis pov tseg no ib lwm. Ces thib no ces koj qab rau ib qho dej me me aiv ntxiv na. Muaj ib co tias ua no xwb tsis huv, kuv hais rau nej ces hmoov peeb peb yuav tom tas laj nws haj yam tsis huv na. Nej tsis ntseeg nej sim mus yuav ib hnab los nej coj los hliv rau lub tais lub loj nej muab coj mus ua kua tso dej rau ua kua yam yus ua kua fawm kauv tej no na. Mas nws yeej muaj tej lub tej lub dab tsi dub dub muaj plhaws tsis huv li, txhua yam peeb nws zoo li ntawd na. Rau qhov kuv siv los ob peb yam lawm cov peeb yus yuav ces nws pheej zoo li ntawd na. Yog thaum koj ua tib zoo saib tiag tiag na ces nws zoo li ntawd na, cov peeb peb yuav los no ces thib no ces kuv muab coj mus zom na, coj mus zom ib co tias twb tsis muaj lub zom ne, tsis muaj lub zom ces nej coj mus tuav, yuav coj mus zom zeb, yuav coj mus zom li cas los tau, mus ua kom ua nej cov txhuv no kom nws mos mos na. Nej yuav ua li cas los tau na. Ib co twb poob nyiaj yuav txhuv lawm, txhuv ces nej cog nej tej liaj tej teb ces nej tsis poob nyiaj li na. Kuv tsuas yog hais cov nyob pem roob es nim no nej tsis tau nqis nram nroog thiab cov uas no nej ua liaj ua teb tsis muaj nyiaj mus yuav los ua rau me nyuam noj ces nej saib cia na yom. Ho nej cov nej twb muaj muaj nyiaj thiab nej nyob nram nroog lawm ces nej mus yuav los ua ces twb nws yooj yim dua rau nej na. Koj muab zom kom nws mos mos li no na, rau dej kom ntau ntau tsawv rau ntag. Rau dej kom ntau tsawv ces koj coj mus zom kom mos mos li no. Ces yog thaum koj zom tas lawm ces coj nws los hliv rau lub phiab no na, muab lub lim coj los lim thiab los tau. Rau qhov lub lim no lim ces kom tau cov txhuv uas, cov txhuv nws los ob yaum nchuav lawm. Kuv ib sab tes tuav xov tooj ho ib sab tes tuav ces nws yuav tsis tshua zoo ua na. Tej thaum yuav tsis muaj neeg pab kuv tuav na yom. Ces coj los lim coj los ua nim no, ua li no, ua tsis paub hais los saib kuv ua, ua yam li kuv ua mas. Ces kuv ua qhia nej no xwb ces kuv hais rau nej tias kuv los ua qhia nej dawb dawb li no xwb. Nyiaj hauv Facebook los kuv yeej tsis tau thiab, nyiaj qhov twg los yeej tsis muaj neeg them kuv, kuv qhia nej dawb dawb xwb no. Coj los ua ua no yog tias qhov twg nws laus laus es yog tias lub txhuv twg nws laus laus nws tshau tsis tau ces rov qab coj mus zom dua na. Rov qab zom dua ces thib no ces kuv rov qab los tso dua cov tshiab. Txhob tso puv nkaus, yog tias ntau dhau ces nws zom nyuaj nyuaj thiab na yom, yuav zom mos nyuaj nyuaj ces kuv tsis tso ntau heev na. Kuv los qhia nej no ces kuv tsis tau nyiaj los kuv yeej zoo siab tias nej tau coj mus kawm thiab nej tau coj mus ua lawm no na yom. Txawm hais tias tej tug kuv hais rau nej tias ib co mas lawv yeej tsis kam qhia nej li na. Kuv los qhia nej no ces kuv yeej tsis vam dab tsi li, kuv tsuas kom nej tau kawm coj mus xyaum thiab coj mus ua xwb, kom sawv daws tau paub thiab tau coj mus ua noj xwb kom tsis txhob tshaib nqhis xwb na. Rau ib co uas lawv txom nyem yom, cov nej muaj mas nej tsis tshaib tsis nqhis lawm tab sis mas ib co lawv tseem txom nyem ces lawv kuj tseem tshaib tshaib nqhis nqhis thiab ces kuj tsis tau paub ua noj thiab. Nyiaj mus yuav hmoov peeb los tsis muaj na yom, nyob pem roob hmoov peeb los tsis muaj muaj thiab nyiaj los tsis muaj ces yuav qhia rau cov ntawd xwb na. Nej cov twb muaj muaj ces nej xyaum los yeej tau, ho yog nej tsis xyaum los nej yuav los nws yuav yooj yim dua rau nej. Tab tab sis yus ua kom yus paub ntawm yus tus kheej, ces nws yuav yog ib qho uas zoo dua na. Ces kuv los qhia tag nrho no ces kuv yuav qhia nej plaub yam xwb na, plaub yam xwb, lwm yam kuj paub thiab tab sis mas kuv los qhia nej plaub yam xwb na. Kuv yuav los qhia nej ua hmoov txua, ua hmoov nplaum, ua hmoov qos ntoo thiab ua kua muag phaub li no xwb na. Yog lwm yam ces nej teeb meem lawm, rau qhov muaj ib co tias, ua koj twb tias tsis poob nyiaj no ne, ua cas ho siv hmoov peeb? Ua es koj twb tias koj cov khaub noom no mas ua mas tsis siv dab tsi kiag li no ne, ua cas ho siv kua muag phaub thiab? Twb poob nyiaj yuav kua muag phaub, twb poob nyiaj yuav pem thaj 20 phav, twb poob nyiaj yuav peeb nim no 15 phav li no na yom. Lawv hais no rau kuv yom, rau qhov tias tej zaum lawv cov lawv nug, lawv hais no ces tej zaum lawv tsis tau nkag siab kuv cov lus los yog tias tej zaum lawv tsis tau paub mus ua peeb li no xwb na. Ces txhuv ces yus cog yus tej liaj tej teb tau na. Ib co tias twb poob nyiaj yuav txhuv lawm ne, yog nej poob nyiaj yuav txhuv lawm ces kom nej cov tib neeg nyob pem roob lawv xa txhuv tuaj rau nej thiab, nej thiaj li tsis poob nyiaj yuav txhuv. Dag xwb tab sis ua no ces qhov uas nim no tseem ceeb ces cov tib neeg uas nws nyob pem roob ces nws ua yooj yim dua. Thiab koj ua no ib zaug no, ib co tias ua li no nyuaj luaj li, yuav noj ib zaug nyuaj luaj li. Koj ua no ib zaug koj xam maj khaws cia tau ntau ntau na, yog koj ua ntau ces koj khaws cia tau ntau yom. Yog coj mus cia ib hmos kaj ntug plaws na, thaum koj muab nim no zom tais ntawd ces koj coj mus khaws cia ib hmos kom kaj ntug plaws los yog 3 mus rau 4 xuab moos ntawd na. Ces no cov kua ntshiab nws ntab ces koj muab cov kua ntshiab nim no hliv pov tseg li no na. Muab cov kua ntshiab ntawd nws hliv pov tseg li no ces au cov uas nim no hmoov los yog cov peeb hauv no xwb na. Ces koj mus nrhiav ib daim ntaub dawb uas cov ntaub dawb kom tuab heev los yog tias cov ntaub dawb uas cov laus lawv pheej ua ua taum paj na. Cov ntaub dawb ntawd na, nrhiav ib daim ntaub dawb ntawd. Ces koj muab koj cov peeb coj los tso rau hauv daim ntaub dawb no na, rau qhov tias nws tseem ntub ntub na. Cov peeb no tseem ntub ntub. Tej zaum ces kuv kuj hais lus kom txaus luag xwb tab sis yog hais siab leej twg zog los kuj thov uas zam txim rau kuv thiab na, tej zaum kuv kuj lam hais kom lom zem thiab xwb. Ces ib co mas kuv mam hais nej, ib co mas npab nauj los yog xab maim npab nauj thaum ub mas lawv muab khi li no mas lawv muab ncau los khi li no mas lawv muab lub pob zeb loj loj coj los tsuam cia na, tsuam cia kom cov dej si na. Tab sis mas yog me me eev ces koj zuaj kiag thiab tso kua kiag tas siv xwb mas. Ho ib co mas lawv nrhiav hlua khi lawv muab dai cia ib hmos na. Ces koj tuav kom ruaj ruaj tsis txhob pub uas nim no cov peeb hauv no nws tawm los. Tab sis kuv twb ua tawm los lawm, ces nws tsis tau zoo heev thiab. Los zoo na, zoo lawm, zoo kev au li no xwb. Li cas los ib pliag peb tseem yuav coj mus ua kom nws qhuav. Ces yog tias nej yuav coj mus puab ua khob noom noj no ces nej kuj coj mus puab tau na. Ub, li no puab tsis tau laib, tsis tau laib thiab. Tseem los ntxhib ntxhib hos, tseem ntxhib tsawv na, tseem ntxhib tsawv. Peb yuav zom ob lwm na cov no na. Kuv yuav zom ob lwm os, rau qhov tias thaum ub kuv pom ib co lawv ua ua khob noom mas lawv zom ib lwm li no xwb na. Tam sim no mas nws yeej puab tau lawm na, nej saib seb, nws yeej puab tau ib yam li cov peeb uas yus yuav tom tab laj kiag lawm na. Ces hnab no ces nws yog hmoov txua na. Ces koj muab nws ua li no na, ua li no ces koj coj nws mus uas ziab tshav na. Coj nws mus ziab tshav, tam sim no ces mag ziab ziab tshav ces koj yuav tsum, yog tias tuab tuab ces koj yuav tsum ntxeev thiab yuav tsum mus do thiab no es cov sab hauv kom nws tawm tuaj sab saud es kom nws thiaj li qhuav tau na. Ho yog hais tias koj muab ziab es tuab tuab koj yeej tsis quav ntsej tsis do ces ib pliag cov sab saud nkig tas ho cov sab hauv nws tseem noo noo na. Ces ziab kom qhuav kiag na, yog hais tias koj tsis do thiab koj tsis cia kom nws qhuav qhuav ces kom koj xuas kom koj mab cai hais tias ua nws qhuav lawm no ces koj mam li yaws coj mus tsev na. Rau qhov tias yog nws tsis qhuav nws muaj ntsis ntub ces peb yuav coj mus khaws cia ua noj ob peb hnub los yog qas tsheej hli no yom, ces tsam ntsis nws lwj thiab nws tuaj pwm na, nej paub los yog nws ntub ntub na yom. Ces yuav tsum ua kom qhuav kiag na, ua kom qhuav kiag os. Qhuav kiag yam li cov hmoov peeb uas nej yuav tom tab laj los na los yog cov hmoov nej yuav tom tab laj los ntawd los na. Tej yam ces kuv hais ob lwm mus los mus los. Rau qhov tej thaum kuv hais ob lwm ces tej tug neeg tias hais ib lwm xwb los mas ua hais ob lwm es tsis nkag siab lawm li no thiab na yom. Kuj tsis paub tias xyov lawv tsis nkag siab tiag los lawv kuj lam hais thiab xwb. Li no na ces yog tias paug paug koj qhov chaw ntawd nws paug paug na, paug paug ces koj kuj nrhiav ib daim ntaub nyias nyias, ib daim ntaub ib tsam, thiab yog yoov tsaws tsaws no ces koj nrhiav ib daim ntaub ib tsam nyias nyias li no coj los npog rau los tau na. Txhob npog daim tuab tuab, npog daim tuab tuab pliag koj cov peeb tsis qhuav na. Ces npog daim nyias nyias li no rau los tau na. Ces thib no nws qhuav na, kuv mus xuas ces ib hnub tsaus ntuj ces nws qhuav lawm na, yuav ziab ntev mus cov los tau tsuav kom koj xuas koj paub tias nws qhuav xwb na yom. Ces kuv ziab txog li 3 moos tsaus ntuj xwb na ces nws qhuav lawm ces kuv yuav coj los ua nim no rov qab zos dua ib lwm ntxiv na. Zos dua ib lwm ntxiv. Nej muaj lub zos kas fes los kuj xuas lub zos kas fes, nej muaj lub zos txiv hmab txiv ntoo los xuas lub zos txiv hmab txiv ntoo no. Ho nej tsis muaj lub no los nej xuas zeb zos los kuj tau, tuav los kuj tau, ua li cas los tau li na, es kom nws mos mos xwb na. Ces kuv coj los zos li no na. Koj ua li no ces nws yuav mos dua na. Koj coj los zos no nws yuav mos dua. Koj muab zos no tas ces nws mos mos yuav luag npaum ib yam li cov uas koj yuav tom tab laj los lawm thiab na, tab sis mas yuav tsum nkag siab hais tias cov uas nim no peb ua peb li no thiab cov uas peb yuav los mas nej yuav tsum nkag siab hais tias peb cov niag cav zos me me aiv no xwb, peb yeej tsis xav maj zos tau mos npaum ib yam li cov peb yuav tom tab laj los li, vim tom tab laj lawv muaj loo nas loj, muaj npaum li xav loj lawv ua na yom. Ces lawv tej cav yuav zoo dua yus tej ces lawv yeej yuav ua tau mos dua yus na. Ces nws yeej mos mos kawg tab sis yuav tsis mos npaum cov yus yuav tom tab laj. Nej saib na, yeej mos mos li na, tsam no na, mos tshaj li lawm. Tab sis mas ua kom nws mos tshaj no na. Ces thaum qhuav koj coj los zos li no tag ces koj muab lub tshau tshau coj los tshau li no thiab ces kom nws thiaj li mos mos na. Ces cov twg yog nws tsis mos ces koj coj mus ua nim no zos dua. Los yog tias muaj ib lub vib thim nej tsis muaj lub zos thiab nej tsis muaj fais thiab tsis muaj zeb tiag tiag na, ces thaum lwm ob no na, ces nej xav maj muab coj mus luam tau na, coj mus tso saum saum ib lub rooj, ces muab lub lam fwj los yog muab ib tug qws na coj mus luam kom nws tawg na. Coj mus luam ces luam tas ces koj mam li coj los tshau li no na yom. Koj mam li coj los tshau li no. Ces koj li no ces nim no khaws cia na, khaws cia ces yus thiaj tau siv ntev na, ces lwm zaus ces me nyuam yuav noj ces koj cia li, los yog koj yuav ua ces koj cia li thau hlo coj los ua lawm xwb no na. Ces yog koj ua ces nws yeej thawj zaug zaug ces nws nyuaj nyuaj rau yus tab sis yuav ib zaug no yus twb ua ntau tsawv ne yom. Nws kuj tsis nyuaj thiab tab sis ib nyuag siv sij hawm xwb na. Twb ua ntau tsawv ces koj xav maj muab khaws cia tau ntev ntev na. Ces qhov no ces yog qhov kuv thiaj hais tias peb sawv daws nquag ces peb me nyuam yeej kawg tau noj xwb no na, nyob ntawm seb yus puas nquag ua xwb, yog koj ua nquag ces yeej tsis siv nyiaj li. Ces tej no ces kuv hais rau nej hais tias kuv muab coj los qhia rau nej xwb ces peb sib ntsib li no xwb os. Ces yog leej twg saib tas leej twg nyiam no ces kuj pab kuv ua nias share thiab os. Share mus kom ua nej cov phooj ywg uas lawv tau pom los yog lawv tau khaws cia coj mus xyaum thiab coj mus ua na. Ces tej yam zoo li no kuv ntseeg tau hais tias lwm leej lwm tus paub lawv yeej yuav tsis qhia nej li na, kom nej tau mus yuav xwb tab sis mas uas coob leej ntau tus ces nej kuj txawj txawj ua lawm thiab yom. Ces uas kuv coj los qhia peb sawv daws li no xwb.